呢一集會講解2022年 DSE Geography MC 第6題。Which of the following statements about the Country Park Management Centre in Grid Square 9480 are correct？ 呢一集會陪你揾7樣嘢，跟住落嚟會講 Country Park Management Centre in Grid Square 9480。Temple in 南坑牌944821，佢哋之間嘅 reduced bearing。首先揾題目講嘅 Grid Square 9480，東行、北行、左下角。我哋要揾嘅 Grid Square 9480係呢一格。喺 Grid Square 9480就揾到呢個豎形嘅 Country Park Management Centre 郊野公園管理站。喺佢上面打個十字。第一個選項南坑牌嘅廟就係 Grid Reference 隔網坐標嘅944821，所以我哋要喺 Grid Square 隔網方格9482度揾佢。東行、北行、左下角，要揾嘅9482就喺呢度。呢個係放大版嘅 Grid Square 9482。有人見到南坑牌喺度，所以就推斷到我哋要嘅南坑牌廟就喺呢一度。揾唔到南坑牌嘅廟都唔使灰心，我哋可以用東行、北行分10格。我哋要揾嘅南坑牌廟喺呢度。喺南坑牌嘅廟打個十字，將南坑牌嘅廟同埋 Country Park Management Centre 郊野公園管理站連埋一齊。因為題目喺度講 from 從呢個 Country Park Management Centre to 南坑牌嘅廟，所以我哋係企喺郊野公園管理站度。選項1喺度揾緊 reduced bearing 象限角，佢嘅擺位係啱嘅，因為佢係方向、角度、方向。要揾嘅 reduced bearing 角度就係呢一個，都見到佢嘅角度咁細啦，點會去到75度咁大先？唔信我嘅就可以睇下呢個 compass， 佢由0去到呢度，最多就係15度，又唔會去到75咁大。選項1係錯，你就知道個答案係 C 啦。考試嘅時候有咁開心嘅情況，你就唔好嘥時間 prove 埋2同3係正確，繼續做落下一題。點解選項2係啱呢？一陣間我哋會一齊揾 Grid Square 9382嘅大塘村同埋佢哋嘅方向。選項2要揾大塘村，佢係 Grid Square 9382。東行、北行、左下角，要揾嘅9382係呢一格。大塘村喺呢度，我哋幫佢打個十字，將大塘村同 Country Park Management Centre 連埋一齊。題目講大塘村 to 呢個 Country Park Management Centre， 所以今次我哋係企喺郊野公園管理站，然後再揾個 compass point 出嚟。North、East、South、West， 東南西北。大塘村就喺呢個 Country Park Management Centre 嘅 Northwest 西北方，所以選項2係正確。點解選項3係啱？我哋一陣間會一齊揾高程點62同埋佢嘅方位角。選項3我哋要揾 spot height 高程點62，佢係 Grid Reference 隔網坐標嘅942821，所以我哋要喺 Grid Square 隔網方格度揾9482。東行、北行、左下角，要揾嘅9482就係呢一格。呢格就係放大咗個 Grid Square 9482，就揾到呢度 spot height 高程點62。幫佢打個十字，將 spot height 62同埋 Country Park Management Centre 連埋一齊。因為題目係講 from 從呢個 Country Park Management Centre to 向高程點，所以我哋要企喺 Country Park Management Centre 度揾 whole circle bearing 方位角。whole circle bearing 方位角就係由 north 順時針咁去到呢條紅色線度。我咁樣度就度到157度，所以個方位角就係180度加157度等於337度。或者可以將360減23度，就可以得到個 whole circle bearing 方位角337度。
計到嘅 whole circle bearing 方位角就係337度，選項3係正確。選項2同3係正確，答案係 C。想知多啲 Map Reading 技巧，就嚟睇 Jessica Chow 頻道嘅地圖閱讀系列啦。